Ангелина Шадринова Суаны Кырачаан чээн Хаһыын эрэ, ханна эрэ, ытыс саҕа кыракый чуумпу алааска олорбута эбитэ үһү ньээм-ньээм сибэкки. Сарсыарда күн уота кини алтан араҕас сэлээппэлээх төбөтүн сыллаан уһугуннарара. Үрүҥ көмүс кыл ыаҕыйалаах, ыҥырыа хотуна таптаан мүөт хомуйара. Солко кынаттаах үрүмэччи эгэлгэтэ кини элээппэтигэр ойуу буолан олороро. Ньээм-ньээми алаас чыычаахтара, ото-маһа барыта таптыыллара. Кырачаан чээн диэн ааттыыллара. Онтон кырачаан чээн куруук биир сиргэ үүнэн турартан салҕыбыта. Кини ол көстөр халыҥ ойуур кэннигэр туох баарын билиэн-көрүөн олус баҕарара. Чыычаахтар, үрүмэччилэр, онно киэҥ да киэҥ улахан сыһыы баар дииллэрэ. Онтон өссө атын араас сирдэр бааллар диэн кэпсииллэрэ. Кырачаан чээн ол сирдэри барыларын көрбүт киһи диэн үөһэ тыынара. Сиргэ дириҥ силиһинэн тутуллан турар умнаһын санаарҕыы көрөрө. Кини ол силистэн хайдах да босхолонор кыаҕа суоҕа. Арай биирдэ чуумпу алааска ааһан иһэр сиккиэр уол сирилээн киирбитэ. Кырачаан чээни көрөн чуо киниэхэ тэлээрэн тиийбитэ. Чээн, үчүгэйиин! дии-дии тула көтө сылдьыбыта. Ол ойуур кэннигэр баар сыһыттан кэллиҥ дуо? диэн кырачаан чээн ыйыппыта. Мин ырыых-ыраах, үрдүк хайалардаах, сырдык уулаах күөллэрдээх, өрүстэрдээх сирдэринэн эргийэ көтөн иһэбин, диэбитэ сиккиэр уол. Онтон мин куруук манна турабын, диэбитэ кырачаан чээн уонна эмиэ үөһэ тыыммыта. Эн мин курдук көтөххүн баҕараҕын дуо? диэн сиккиэр уол ыйыппыта. Баҕарабын, ол эрэн хайдах көтүөхпүнүй? Мин умнаһым силиһиттэн кыайан арахсыбат ээ диэн хардарбыта кырачаан чээн. Олус баҕарар буоллаххына көтүөҕүҥ, ийэ айылҕатын көрдөс ээ, көтүөхпүн баҕарабын диэн диэбитэ сиккиэр уонна көтө турбута. Кырачаан чээн күн тура-тура айылҕа ийэтиттэн көрдөспүтэ. Эн сир оҕотоҕун, онон сиргэ үүнүөхтааххын диэн маҥнай ийэтэ сөбүлэспэтэҕэ. Онтон биир күн туран эппитэ: Чэ, сөп. Мин эйигин көтөр гыныам. Ол эрэн, эн син биир сиргэ үүнүөх тустааххын. Эн дьиэҥ сир. Кырачаан чээн үөрэн сэгэс гына түспүтэ. Ол күн кырачаан чээн алтан араҕас сэлээппэтин оннугар ийэтэ үүт маҥан, үп-үрүҥ түү сэлээппэчээни кэтэрдибитэ. Сиккиэр уол ону көрөн көтөн сирилээн кэлбитэ. Онуоха кырачаан чээн үп-үрүҥ сэлээппэчээнэ үрэл гынаат, элбиих-элбэх кырачаан түү кынатчааннар буолан салгын устун тэлээрэ көппүттэрэ. Мин көттүм, көрүҥ көттүм, көрүҥ көттүм, мин көттүм. Дии-дии кырачаан чээн сыһыы хонуу үрдүнэн көтө турбута. Онтон ыла ньээм-ньээм алтан араҕас сэлээппэтин оннугар үрүҥ түү сэлээппэчээни кэттэ да көтөр буолбута үһү. Күүстээх баҕа санаа туолар ээ. Ангелина Шадринова Суһааны Уу кыыһа Уучаана Куо Күн күөлэһийэр күөх далай уулаах улуу эбэ долгуннарын быыһыгар, дириҥ далай түгэҕэр көмүс мөйүүр өрүттээх, алтан арыл таас ааннаах, эрийии көмүс эркиннээх уу дойдутун кэрэ бэйэлээх кыыһа Уучаана Куо олорбут эбитэ үһү. Кини доҕотторо үрүҥ көмүс хатырыктаах үрүлүйэр өҥнөөх собочооннор этилэр. Харабыллара уордаах көҥүс майгылаах халыҥ киппэ көхсүлээх икки уу күтэрдэрэ буолаллара. Уучаана Куо күн аайы уу үрдүгэр тахсан күөл эрэһэ долгуннарын быыһынан кэрэ сэбэрэтэ көстө, саҥа күн тахсыытын көрсөрө. Күөл кытыытын кылыкына сото, Уучаана Куо таҕыстар эрэ, кырыымпа тардан сыыйара. Оттон күөх долгураҥ долгуннар былдьаһа-былдьаһа, Уучаана Куо хара көмүс мөһүүрэннэн күөгэлдьийэ долгуннурар тохтор солко суһуоҕун наскылдьыта тарыыллара. Уучаана Куо күлэн кэчигирээтэҕинэ, эриэккэс кэрэ дорҕооннор уу үрдүнэн кэчигирии-кэчигирии кылыйбахтыы сырсаллара. Кылыгынас оттор ону хабан ылан кырыымпаларыгар түһэрэн дьикти ырыа гынан таһаараллара. Ол ырыаны сэргээн, сир үрдүн ото-маһа барыта сэгэлдьийэ түһэрэ, үрүҥ хопто көй үөрэ күөл үрдүнэн үрүҥ хаардыы көтөрө. Уучаана Куо биирдэ ыйдаах түүн уу баһа киирбит ыаҕайалаах кыыс ытыы олорорун көрбүтэ. Кыыһы олус аһыммыта. Аттыгар чугаһаан кэлэн, күөх долгун солкунан кыыс хараҕын уутун сотон ылбыта. Кыыс соһуйан ойон турбута. «Эн кимҥиний?» диэн кыыс ыйыппыта. Мин бу улуу эбэ кыыһа Уучаана Куо диэн буолабын. Оттон эн кимҥиний? Мин бу киэҥ алааска олохтоох Хатыҥчаана кыыс диэммин. Кыыс хампа солко ырбаахытын тэллэҕэ уу үрдүгэр тэлгэнэ үрүҥ чороҕор сотолорунан оргууй ууну кэһэн киирбитэ. Хатыҥчаана, эн тоҕо ытыыгын? Уучаана Куо күөх долгураҥ долгуннарга уйдаран кыыска утары устан кэлбитэ. Биһиги сирбит уот куйаастан куура хатан, чараҥ маһа барыта өлөн эрэр. Мин ийэм хатыҥнаайы атахтара хайыта баран нэһиилэ турар. Оттон кыракый балтым хахыйахчаана тамаҕа хатан кыайан саҥата да тахсыбат буолла. Билигин миигиттэн атын уу баһар кыахтаах киим да хаалбата. Оттон мин элбэх ууну баһар кыаҕым суох. Диэн баран хатыҥчаана эмиэ ытаан барбыта. Уучаана хайдах гынан хатыҥчаанаҕа көмөлөһөрүн толкуйдаан, чочумча тохтуу түспүтэ. Онтон мичилис гынаат. Ытаама хатыҥчаана, биһиги эйиэхэ көмөлөһүөхпүт. Эн билигин дьиэҕэр бар, биһиги эһиэхэ ууну илдьиэхпит, санаарҕаама. Диэн баран уу түгэҕин диэки күөгэлдьийэ устубута. Хатыҥчаана ити Уучаана Куо биһиги диэн кимнээҕи этэрин уонна кинилэргэ элбэх ууну хайдах гынан илдьиэн кыайан өйдөөбөтөҕө эрээри, ыаҕыйарын туппутунан дьиэлээбитэ. Сарсыарда күн бастакы сардаҥалара саҕахтан саҥардыы быгыыта, чараҥ хатыҥнара, куура хаппыт сир уоһа эҕирис гынаат, ууну ыймахтыыр тыаһыттан уһуктан кэлбиттэрэ. Ып-ыраас кылыгырас сүүрүктэр мастар хатырбыт уостарын, атахтарын угуттуу сүүрүгүрбүттэрэ, куура сыстыбыт тымырдарын устун сибигирии сырсыбыттара. Чараҥ иһэ ол уйгулаах ууну тото иһэн, күөх сэбирдэхтэринэн силигилии тыллан хампа солко хаарыһынан суугунуу түспүтэ. Хатыҥчаана кыыс ийэтинээн, Хатыҥнаайалыын, балта Хахыйахчааналыын куустуһа түһэ-түһэ эргичиҥнии тэлээрбиттэрэ, көтөн кэлбит чыбырыас чыычаахтардыын ырыа эгэлгэтин тарпыттара. Хантан кэллэ бу уйгу уута? диэн мастар уоскуйан баран бэйэ-бэйэлэриттэн ыйыталаһа түспүттэрэ. Онуоха чараҥ саҕатыгар турар кырдьаҕас чоҥочок Бөөлүүн түүнү быһа икки уу күтэрэ хоруу хаспыттара. Кинилэр эппиттэринэн уу кыыһа Уучаана Куо оннук дьаһайбыт үһү. Наһаа элбэх уу кэлэн, халаан буолбатын диэн сөбүнэн көрөн хаһыҥ диэбит. Бу сарсыарда дьэ бүтэрэн төннүбүттэрэ. Көрүҥ эрэ, ол сыһыы устун төһөлөөх уһун хоруу хаһыллыбытын. Диэбит. Онно көрбүттэрэ, чахчы даҕаны киэҥ сыһыы устатын тухары кинилэр чараҥнарыгар тиийэ хоруу хаһыллыбыт эбит. Мастар бары уу кыыһа Уучаана Куону уруйдаан, күн диэки өрө ууна-ууна алгыс тойугун туойбуттар. Онуоха күн улуу эбэ күөх далай күөнүгэр ол махтал тылларынан тохтор илгэлээх ардаҕы кутан эбэ хаатын толорон биэрбит. Уу кыыһа Уучаана Куо ол ардахха хара мөһүүрэ суоҕун сууна-сууна тула иилии-эргиэ устар үрүҥ көмүс собочооннору кытта уста догулдьуйа сылдьыбыт. Онтон ыла улуу эбэ уйгута өссө эбии эбиллибит, баайа-дуола кутулла, сүүрүгүрэ турар буолбут. Онтон Уучаана Куо собочооннору таһынан арыы чараҥ хатыҥнарын кытта эмиэ доҕордуу буолбут. Ким элбэх доҕордоох, ол дьоллоох. Оннук буолбат дуо? Ангелина Шадринова Суһааны. Саҥа ырбаахы. Арай биирдэ олорбуттара эбитэ үһү, ынах кута хомурдуосчаан уонна солко саптаах ооҕуй кырдьаҕас. Хомурдуосчаан ойуу көҕүсчээн диэн ааттааҕа, оттон ооҕуй аата солко моотуок диэн этэ. Ойуу көҕүсчээн олус кэрэ, тэһэ анньыы хара тобурахтаах кыһыл ырбаахылааҕа. Арай биирдэ ойуу көҕүсчээн хаппыт мас мутугар хаарыан үчүгэй кыһыл ырбаахытын хайа тардан кэбиспит. Оттон сарсыныгар кини үрүмэччилэр ыһыахтарыгар ыалдьыттыы барыахтааҕа. Кини онно үрүмэ көмүс кынаттаах тоноҕосчут уолу кытта үҥкүүлүөхтээҕэ. Ойуу көҕүсчээн хайдыбыт ырбаахытын аһыйан ытыы олордоҕуна, эриэн дьураа сайбаҕар ырбаахылаах тигээйи кыыс ааһа көтөн иһэн түбэһэ түспүт. Уонна солко моотуок кырдьаҕаска тиийэн көрдөс, кини көмөлөһүө диэбит. Ойуу көҕүсчээн солко мотуок кырдьаҕас олорор аарыма тиит чөҥөчүгэр тиийбит. Солко мотуок хомурдуосчаан көрдөһүүтүн ылыммыт уонна түүннэри олорон саҥа ырбаахы өрөргө сөбүлэспит. Кини хомурдуосчаан саҥа ырбаахыта хаһан да эргэрбэт, хайдыбат гына оҥорорго санаммыт. Онтон онно ырыых-ыраах халыҥ сис тыаҕа үүнэн турар оруктаах тиит мас көмүс лабархайа наада этэ. Солко мотуок ыалын тоҥсоҕойу көрдөспүт. Тоҥсоҕой көмүс лабархайы аҕаларга сөбүлээн көтөн тирк гыммыт. Солко мотуок түүннэри олорон саҥа ырбаахыны бүтэрбит. Аны саҥа ырбаахыны киэргэтэргэ хара оҕуруо наада этэ. Солко моту чөҥөчөк төрдүгэр, оргулаах ийэ кымырдаҕас маллаах иһитигэр оннук ууруу хоруопкалааҕын билэрэ. Онон ийэ кымырдаҕаһы оҕуруоҕуттан бэрис диэн көрдөспүт. Ийэ кымырдаҕас ыалын тылын ылынан маллаах иһитин хасыһан-хасыһан бүтэһик оҕуруолары хомуйан биэрбит. Сарсыардааҥы күн кылайа тахсыыта көмүс лабархай мөҥөчөгүн тумсугар ытырбыт тоҥсоҕой көтөн кэлбит. Солко мотуок ол көмүс лабархайы оргутан баран саҥа солго ырбаахыны уган ылбыт. Туох да хайыппат, хаһан да эргэрбэт, хабыыс саҥа мааны диэн бэйэлээх ырбаахы бэлэм буолбут. Ойуу көҕүсчээн солко мотуокка махтанан, саҥа кыптыый бэлэхтээбит. Уонна саҥа ырбаахытын кэтэн үрүмэччилэр ыһыахтарыгар ыалдьыттыы барбыт. Ойуу көҕүсчээн ол ыһыахха саамай кэрэ кыыс буолбут. Кини тоноҕосчут уол үрүмэ көмүс кынатыгар куустаран, күн сахахха киириэр диэри эргичийэ тэлээрэ үҥкүүлээбиттэр. Ойуу көҕүсчээн ол ырбаахытын күн бүгүҥҥэ диэри кэтэ сылдьар үһү. Сабыс-саҥа, мап-мааны дииллэр. Миигин тоҕо историялар бары албыныкаан саһылыкаан эрэ диэн аттыылларый? Мин үтүө мааны саһылчаан болохпун баҕарабын ээ. Эн урут наар кими эрэ албыннаан тахсар этиҥ. Оттон үтүө мааны буолуоххун баҕарар буоллаххына, кимиэхэ эрэ туох эрэ үтүөнү оҥоруохтааххын. Ол туох үтүөнү оҥоробун? Диэн саһылыкаан ыйыппыт. Дьэ ону билбэтим, бэйэн толкуйдаа. Диэн баран тииҥчээн салгыы тэллэйин хомуйа барбыт. Саһылыкаан аны күөх сугуну тото сиэн баран өттүгэстии түһэн сынньана сытар эһэ кырдьаҕаска тиийбит. Эһэ кырдьаҕас, этэр миэхэ, мин туох үтүөнү оҥордохпуна миигин үтүө мааны саһылчаан диэхтэрэй диэн ыйыппыт. Эһэ кырдьаҕас сайыннары устубат түүлээх сэриэтин нэлэккэйдэнэн, иһин имэринэ-имэринэ аа-дьуо туран олорбут, толкуйдаабыт уонна эппит. Оттон эн үтүөнү оҥоруу диэн тугун билэҕин дуо? Саһыл туох да диэн билбэтэх, мух-мах буолбут. Эһэ кырдьаҕас онуоха. Ону эйиэхэ ким да этиэ суоҕа. Этииннэн оҥоһуллубут үтүө буолбат, сүрэҕиҥ эрэ билэр ону. Сүрэҕиҥ этэринэн оҥордоххуна биирдэ үтүө буолуо диэбит. Саһылыкаан санааҕа түһэн дьиэлээн испит. Арай ол истэҕинэ ыллык кытыытыгар хойуу от быыһыгар уйатыттан сууллубут чыычаах оҕото окко хөрөнөн баран булумахтана сытар эбит. Хаһылыкаан ону көрөн, туораан тахсан чыычаах оҕотун ылан уйатыгар хайдах угуон билбэккэ саараан турбут. Ол кэмҥэ тэллэйдьит тииҥчээн ыаҕыйатын толорон ааһан иһэр эбит. Саһылыкаан үөрэ түспүт. Тииҥчээн, бу чыычаах оҕотун уйатыгар ук эрэ, ийэтэ кэлэн көрдөөн айманыа дии. Тииҥчээн чыыча оҕотун тэллэйдээх ыаҕыйатыгар ууран уйатыгар таһааран укпут. Саһылыкаан дьиэтигэр чугаһаан эрдэҕинэ арай икки чыычаах көтөн кэлбиттэр. Оо, үтүө санаалаах саһылчаан тохтуу түс! Биһиги эйиэхэ уолчааммытын быыһаабытын иһин махтана кэллибит. Саһылыкаан ону истэн соһуйан олоро түспүт. Эһиги миигин үтүө санаалаах диэтигит дуо? Диэн долгуйан кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии ыйыппыт. Оо, үтүө санаалаах саһылчаан тохтуу түс! Биһиги эйиэхэ уолчааммытын быыһаабытын иһин махтана кэллибит. Эн түбэһэ түһэҥҥин уолчааммыт быыһаннаҕа дии. Онон биһиги эйиэхэ махталбыт муҥура суох. Саһылыкаан ону истэн олус диэн үөрбүт. Урут кини кимтэн да итинник тыллары истэ илигэ. Ким да махталын ылбыта суоҕа. Ол аата кини чахчы үтүөнү оҥорбут буоллаҕа. Саһылыкаан чыычаахтары ыалдьыттатан ас арааһын тардыбыт. Кыракый уолчааннара хайдах сылдьалларын билэ сотору кинилэргэ эмиэ ыалдьыттыы барыах буолбут. Кыракый уолчааннара хайдах сылдьалларын билэ сотору кинилэргэ эмиэ ыалдьыттыы барыах буолбут. Ол күнтэн ыла ойуур олохтоохторо саһылыкааны, аны үтүө-мааны саһылчаан диэн ааттыыр буолбуттар. Ол туһунан эн доҕотторгор, дьоҥҥор эмиэ кэпсээр. Үтүө сурах кэпсиир бэйэтэ эмиэ үтүө буоллаҕа. Онно эн сөбүлэһэҕин дуо, мин кыракый доҕорум?